Hola familia, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy nos van a acompañar en un vídeo muy especial porque... ¿Qué vamos a hacer, Mario? Vamos a pintar juntos. Bueno, vamos a transformar la nevera. La nevera, que tenemos una nevera que es muy vieja. Sí, Y te dio hipo ahora. ¿Cómo la vas a pintar? ¿Sí? Con esto, venga, vamos a enseñar los materiales. Vamos a enseñar los materiales. Que no lo digo, materiales. El rodillo que tiene Mario, un imprimas... Bueno, esto, un imprimador o como se llame. Y vamos a necesitar el color que hayamos elegido y una lija, que ya esto estuvimos lijando. Una lija de grano muy finito y una lija con el grano un poquito más grueso para las zonas que tienen óxido. Uy. Y el rodillo. Y el rodillo para pintar, ¿verdad, Mario? Vale, pero primero vamos a lijar. Venga. Bueno, Mario, ¿ahora qué vamos a hacer? ¡A pintarla! No, mentira, vamos a darle la imprimación y luego la pintamos. Lleva 2 capas de imprimación de esta, así que vamos a por la primera. ¡Qué bien lo hace! Bueno, no han pasado 24 horas, pero aquí el querido Frank dice que esto está perfectamente preparado ya para darle una mano de pintura. Las pinturas se le daremos 2 manos, ¿no? No. Fran, eres muy laja, tío. ¡Bricomanía! Esa. ¿Eh? ¿No le vamos a dar 2 manos de pintura, entonces? No lo vuelques mucho, que con poco va. Moja el rodillo entero. Escúrrelo. ¿Cómo lo escurro así? Sí. ¿Has puesto algo en el suelo para por si gotea? No. ¡Qué bonito! Ya está. No la extiendas tanto. Ven. O sea, ya moja otra vez. Moja otra vez. Si la extiendes mucho no... Le doy 2 manos y ya está. ¡Mamá! Qué bonito, ¿no? Qué bonito, ¿no? Hombre.
Bien, bien, muy bien. ¿Me dejas un poquito a mí? Mamá, puedes decir, mía. Muy bien, qué bien lo haces, cariño.